Tini hinkhe ang belai no happy wnglaha, twmani bagwi hwnmale mwchang tini exam, tini GK ta. Hinkhe GK aswk main subject ya, ang bono aswk por rwjakya. Por rw phano aswk kaham khe por rwjakya ta, hinkhe miya phuru kwbangma no bono revision ma rw rwkha koyekta. Je bachai khe pore twrwng rwmani bono phailaha thung rwma bo, haini bagwi ang onek happy. Nahardi, bono ang khwna chips charw phainai porikha thung rwmamani. Omo hai khe no chini master rok bo khusi wngjana kha, aswk kosto khe por rwi rwmani. Chini exam rok ha khe chwng number kwbang rok ma khe ang feel khaimai tongo tabuk ta. Boni exam hamani ang happy wng tongo, ang khusi wng tongo, ang kosto khaimani. Hello, good morning everyone. So, tabuk phai tongo watwi aguli go. Hinkhe norok nugwi mankha na. Bai nile mani dialogue wngwi tong, wngwi paina nugwi mankha na. Nuk tongkha na norok le. Waisa bai ma sungjak ang, horni simi no ma sung ha, kwchang tong ha. Hinkhe ang to cha rok nung paila ha, tei masa khe cha nung tong kho nai. Cha nung tong kho. Nung phunuk sidi ko. Trut khe. Cha nung twtwi gambhir, gambhir soch mein khoya hua hai. Tini cha thok ha le. Naidi, watwi wai tongo. O bike nokphang rok bo tini phaigani kok. Boyar ni bike miya aphuru bo sna rogani phaimani. Sna rogani phaimani bo sna romaliya hinkhe oro roi kwlang laha tei. Aswk khe bo boni bike no hajago, o boni meter paya de ba. Bono miya phuru boni bai no phone khai chola, bol rodi, bol rodi hinkhe gamsa bai se boljak, gamsa rok bai de tei tiki sinai tma. Si pai khana. Ani to watwi sigwi se meter nosto wng paijak. Tini doi bo basa lai maliya, miya phuru hor kuthukma motrok. Tma, tma ba phone go kok salai kha, palsi maliya hai, tei kaisa thonggar go thangwi salai sidi, salai sidi hwnwi sa se Koilapoti bai. Tma kok rok ba salai kha, hor kuthung koita rok ba salai kha. Ang thumani se bwskango ang thu 11:30, 12ta rok wngkha na ang thumani se, borok ba 3ta rogo de salai lang, 2ta rogo de salai lang, pal maliya hai phone salai sokla o borok, tma rok no bwrwi rok no mwnwi bai twlang kha, salai twlang kha rok. Ang bo tani hor thugani late wnglang bono ongko phwrwngwi. Mora le o ongko phwrwngjakma se bak rok se pokjak rok se wng tongo, bak rok se khaiga se rwngliya bo. Hai o bak no ba o chwrai phuru ni hai khe hai hai khe swiyagwi direct nai phunuk laha ta ang bono. Bo se bo buchiliyo ulo le. Bo swima rok no se buchiliya rok khe ule omo le biyani phaila, biyani phaila no. Hai khe yaphro bono jolegwi se ang thwi ma pai khe bono busok last o khe buchi khana, bono tension kasok la. Master rok bo chwngno hai khe ma jol chang na ta, khe ang to master bo wngya ba bujoga bo rwngya, ang je buchimani no bujok la ha bono buchi rok maliya hai bak rwngya rok se wng paila hwnkhe joliya de na. Hakhe hor thuk laha ang thumani se bo se borok tei bo se horgo phone kok salaigwi tma rok no bo pele pete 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 khujugo tma rok hin salai tabuk to ang muitu maliya, ami aphuru horo hwnkhe ang kisa rok jora rok roi tongma kho. Hakhe hor late wng paiha khe tini bachate bachate late wng paiha 7:18 bo se bachago ang. Hai khe ta pa al. Aige khe o khini 4ta rogo bachamani hai. Aige bo bachago, 4ta rogo to bachaya, ba tesa daiti rok bachago ta. Naidi. Nwng no asili Tiprasa. Hai ta, ai siri siri hai. Nahadi. Tei si phone ropigra le. Hamjakma ani bwswk kwthar hor jwlaigo sogwi naidi phu. Naibai di, kahai khwnabai di do rwchapmung. Bahai khe hor jwlaigo hamjakmano sogwi le naisinai pal mali ang omono. Je businai rok ano meaning sabaigra di comment box go. No, mala kisa phano busi hang. Mane bo jeswk difficult lama phano hingmago haita raisok lwng wngjakya pho bo. Hinkhe a bono le busi ho haphano o tei phone no se sadei sasti ko aswk khwnai tongnai ba. Hor jwlai go sogwi nai di bai khe soknai. Mane nwng jephano test khai nai di hwnmani wngkha ta. O bono bahai kuthuk kok bai sa kok borok. Mane tani hai khe sa. Chwng aswk 21st century ni chwrai rok bujigwi je mano ba. Ang si buchi kha, ani se chwrai rok bwtwi khe buchinani. Ule, nwng hai borok no chini siri siti no. Chini dophano nwng hai borok swkma no si buchi liya. Hai hamjakma no sogwi nai di hu. Bono si buchi liya. Bai khe sok sinai. Kok borok si chwng tamo khwna bai liya ni de. Teisa o English Hindi khwna bai di. Ang khwnaya English rok. Saba Punjabi song rok baklai bai le ha. Kok borok khwna di. Munda dar dana da la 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 isi khwna ga. Pa. Tini tei waisa haino hai mai masa yang philangkha. Watwi ni bagwi salsa watwi mama, salsa watwi wamani hinkhe mui kwthwng rok paimaliya. Gangla kaisa tongo mui. Bosa sungjaya se kwthwng. Gangla rok chamuchungya naisrwgwi. Ha waisa waisa alka mui rok bazar rok khe thogo hai de. Mimi chai tongo ang khe. Chana bo pairwi chai pailai ha. Tak buti kaina Maggi song tongo bono chanai. Private sa se phaliya de hinwi se call khaijak tongha. Watwi ni khe thangmaliya hingkhe tei sati bo kwrwi. Kisa se sai ko nokha bo se sis panya. Amo thangnai hin tongo hamagwi kisa jugal re khe tong tongla ha. Let's see kya hota hai. Maggi bo, mimi bo bokhorok jukni bwtang. Fridge o dajak. Omo date de pai palang hinai mala date le 2023 ni March go se painai. Hingke tongkho ble. Hingke chalaha. Hai chana rok o bultrwng hai chalaha ma phimani. Waingo hingke o miya kwrang tei langkha. Miya kwrang moso, alu, kangro, rubi ya khe bazar khe chai pailai laha. Phaini se ha ho watwi o first phaini clip go ang phunu ya je watwi wai tongo. Tabok aswk ho khe le waliya phano bwsak sinai ko phatar nokha khe bai khe pai manai ba. Hai ta obostha. Sok phaila ha ani Maggi. Abo chai tongo naidi. Hai kata rok bai se doi cha rwngya phu. Chamus bai phang khele. Bwswk din mai ma chaya ba nw? Miya phor tongma cha sai kha rok le. Boni tongmung bai no bo bahai khe ma chago do. Mui tei kisa tong kho hwnkhe ang bono sala mui tei kisa no ba chai pele sinai phaidi baksa khe. Baksa khe chakhe baklaigwi tong kwrwi chai pele miya de ba baklaigwi je tongmani no. Bosto ma hai sache bo. Chaya ang chai paisidi nwng he hwnkhe ba ang bo thung mui chai paisinai na bole boso horogo bole mayo khuija powder dud. Twi rok khe galok mai rok khe chai tong sala ang kho khe tak khe mai khuijak tongla ho bo phaingo phati sa ang khe ok tola kwrwi hi hwnlai de ba ok khuisinai no bole phaingo jesuk chajak phano horgo chajaya ba ok khuijagwi tabok khe bwsak rok kwlwijak tong kho. Tawana di horgo khe nono waisa bai budu budu wok ha bai hai kwpha rok nai hai omo thai kiyang roi cha rok nai ka. So nai tong di horgo hwnkhe bono ang budu budu bai mai cha rok nai buchi bai kha de. Tabok khe tuition thanglai tongla ha. Watwi thaksok ya kho norok nugwi ma khana le kisimang tongla ha. Sei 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 khe phai tong kho ta. Boni bo exam ba ma thang sinai exam ya khe le tini salsa rok chuti rok khe swkang rok ma pha exam ba ma thang gra sinai. Mwsang podo. Piece khe kwpui rogwi. Omo khe bahai de mwnanai kirijagwi. Bukung muthwi ma tongkha. Te khe piece khe kwpui ro tei majak bai aswk bai. Bo khwnaya ba tei kwpui ma. Piece khe paijak bai. Nwng te khe roi ro sinai de. Sarok ro. Ha? Nwng te khe roi ro sinai hindi kwpui ro sagra te. Pus khe swng bai majak bai. Nogo sok phailaikha. Haphano tini buti kinyani kwpal kharap. Bad luck boni. Aswk bo kha chaga muchung tongmani masa lailiya. Watwi ni bagwi de wngkha na, hor thukmani de wngkha 8ta kai tonglaha le. Sobani bad luck ba? Ani bad luck se pho. Ani se bad luck, ani bad luck pho. Tma hwnmale bo tok kha thokjak, tok kha thokjak go ta bo, ang khe wok kha thokjak go. Hwnkhe wok kha maliya. Obo nogor go bo nailai laha, oro bo kwrwi kha. Pai pai khna ta, obo watwi ba. Hinkhe Bhagwan Thakur go bo kwrwi. Bhagwan Thakur lagi o Lal Bahadur sa thanglai laha de mano hi, malailiya. Hinkhe last o khe tok kha se paima tobolai sigo. Ma sok lailiya. Mwchangti aswk khe chalak bo, tma hi bujok roho sagra le buti. Tma hi chwngno bujok roho. Ano ta bo tma hi sai roho. Sunday go ta phwrwngdi pho bono. Sunday go private ta phwrwngdi pho. Phwrwng khe bo exam romaya wngnai pho khe ang wansuk Oro sinai sa de oro oro. Bo tmani exam romaya wng soknai khe ba tmani khe sakai wansuk si Tuesday go exam pho. Hinkhe Sunday go phwrwng laha hinkhe kok paini pho. Buile bono Sunday go phwrwng, Monday go phwrwngya hai. Bo khe Sunday go tmani saka bo bondo rwdi pho porai kha seler mani bagwi ta Sunday go bondo rwdi ang porikha romaya khanai si pho Sunday go phwrwng. Sunday go nwng phwrwng phai khe ang bahai khe porikha romanai rw hinwi se ano se bujok la ho bo si hwnkhe ba palmaliya ta ang ba tmani Sunday go phwrwng khe le porikha le romaya wngnai ba ulo si buchilai boni kok mane Mongolbar go se porikha ba Sombar go phwrwng khe si bo loge loge mai thangnai. Sunday go phwrwng khe maya wngnai hai rok tei se boni ongko. Ta phwrwng phai se di hi sa tei. Aswk doro ba chwrai phano okhini korama bo. Hinkhe aswk no tong sinai tini ni bangwi tei khobor saliya. Tini hor bo wngkha ba khwna ni khwna vlog tei salai bisinai. Hinkhe jara ani channel no subscribe khaiya khorok, please subscribe khai rwdi tei like, share khailai di. Tata, good night.